62. 62 ka sak dih in a man thu lo Bawipa thlacamnak kan peh te hna lai. Bawipa hmuhtermi a san lamtlinnak lei ah a panh i kan chunglang a tlin khawhnak ding caah kan duh i kan dawt bikmi hna zong hi rawi le khirtu do le raltu zong. Keimah nih ka van comment te hna ka ti le a van ka comment khen hna le an thiam kho taktak si. A cung in lawm kho taktak. Si tuzan zong keimah ka hung kai ṭhan ko. A ruang cu hi khawh te hin a kan advisor. Pu Tiri sang ah sang upa rianṭuannak in advisor ah thimmi ah tuan tu zong he sang kan i pumhnak kan tlawm kan tlawm ko rih. Hi na mi kan si khawhnak ding ah Bawipa nih kan umpi lam kan ṭhit tu ma ko seh timi kha kan van chim duh i a zeidang Zei si zongah kan thih zongah kan nun zongah sangnu sangpa pei kan neih cu Pathian sinah thla an cam piak lai i thawngṭha zong. Caan kan neih chung te cu kan dihlak tein kan dir hna lai i a thlacam ruahnak kan ngei hna lai. Cun a saupi sinah mi va te hna lai. Thlacam cahmi kan van theih dih ko i te. Bawipa cu tuukhal bantukin ka si, ka herhmi vialte kha ka pek dih ve lo. Isaiah ngan 54 a hme 14 in 15 tiang. Himnak le ṭhatnak nih an in ṭhawnter lai, hremnak le ṭihphannak in na him lai. Ahohmanh nih an in tuk ahcun keimah hnatlaknak loin a si. Ahohmanh nih an in doh ahcun an sung lai ka lawm. Bawipa kanmah le kan thinlung na hle ning cio in Bawipa nangmah kan fu. Ngaihchia ngai le lungfak ngai a hrangmi hna hnemtu Bawipa nang na si. Kan thlacamnak fale kan au awnnak hi Bawipa nangmah na kan theihpiak tawn. Bawipa nangmah nih na fale kha thil ṭha pek nan nan theih. Keimah chinchin nih cun tiah hei ka theih lai titu Bawipa nang na si. Tuzaan ah Bawipa na sinah kan rak putmi zarhpi zarh Na caah na dawtnak a lianngan hringhran. Keimah sual mi ṭhum kho lo dawtnak na ka pek ka lawm Bawipa. Ka caah zungzal na ṭha. Bawipa nih chan pek pek seh. Hi cu khat bak nangmah mipum bak caan nan pe le hi bantukin zan caan ah biakinn khat tein na van chuah khawh caan ah hin hi nu hmailei zong ah caan hi pek. Cucaah caan a rak rami nan dihlak cung ah ka lawm tuk ti te kha van chim ṭhan ka duh. Asiahcun tuzaan caan ah hi bantukin caan ṭha caan sunglawi te a kan petu kan nunnak lam a kan hruaitu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Tuzaan caan ah Bawipa thangṭhat in a rak rami fanu fapa nan dihlak zong Bawipa na thang chuah ang pe ko hna seh. Tuzaan caan ah chim ka duhmi cu Johan an thawngṭha an Johan thawngṭha hi buk pakhatnak in a dihlak tiang a tawi tein zoh khawh kai zuam lai chungah ka lak duh bikmi cu Nicodemus le Jesuh an tonnak kong te kha biapi in kan rak lak te lai. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Cu bia cu Pathian sinah a rak um i cu bia cu Pathian a si. Pathian nih zeizong vialte hi bia thawng cun a ser hna i bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Bia cu minung ah a cang i kan lakah khua a rung sa. Cun Johan nih cun vancung i thlarau ṭhalo bantukin a rung ṭum i a cung i aa fut kha ka hmuh. Amah cu ka rak hngal ṭhiamṭhiam lo. Sihmanhsehlaw ti in tipilnak va pe hna tiah a rak ka fialtu nih khan mi pakhat cungah Thiang Thlarau kha a rak i fut tikah cu pa cu Pathian Fapa a si ti kha nan hngalh lai i Thiang Thlarau in tipilnak an petu hna ding a si ti kha nan hngalh lai tiah a ti. A ngan pathumnak a me pathum Jesuh nih cun biatak kan chimh ahohmanh hrin ṭhan a si lo ahcun Pathian pennak kha a hmu kho lai lo. A me panganak Jesuh nih cun biatak tein kan chimh ahohmanh ti le thlarau in hrin a si lo ahcun Pathian pennak chungah an lut kho lai lo. Cathiang Bawipa na thluachuah piak ciami kan rel ṭhan tikah thar te Bawipa na thluachuah kan pek ko seh. Tuzaan caan ah Johan cu thawngṭha hi kan zoh tuah hna lai i Johan thawngṭha hi Johan nih a rak ṭialmi si. AD 85 a rak ṭialmi si. Hi Efesa khua thawng an rak thlak lio ah Efesa khua in a rak kuatmi hna rak si. Johan nih zeitluk in dah a rak hrem kan ti si ahcun chiti in an rak kio i ukang nganpi atu i Malaysia nan hmuhmi restaurant an hmanmi ukang nganpi khi mu mi khi chung kha chiti a khat bak in an toih i chiti in nazi hleihnih chung an kio i a thi lo i cu hnu cun passport tikulh ah an kuat i cu hnu passport tikulh in Efesa thong ah an thlak hnu ah hi Johan thawngṭha hi Johan a ṭialmi si. Cun Johan cakuat pakhat pahnih pathum zong kha mah a ṭial i a donghnak bik ah ṭialmi Biathlam ca a ṭialtu pa hi a si. Hi pa nih Jesuh kong hi tehte a khaan i Jesuh a sinak kong kha fiang tein a chim. I Johan hi thawngṭha hi kan zoh tikah a ngan pakhatnak ah khan tu ka van relmi a si. Jesuh Khrih cu bia a si. Jesuh Khrih cu biatak a si. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu titsa rung tang i kan sinah a um. Cu bia thawng lawnglawng ah zeizong vialte ser an si a ti. Tuzaan caan ah ka chim cang kha na Khrihfabu doctrine, na Khrihfabu tlaihtleng, na Khrihfabu zumhnak nai tlaih peng si ahcun Bible in na ngeih lai. Cucaah cu tuzaan caan ah Khrihfabu dang cio kan si caah hi Bible ka chim tikah biatak thawngṭha ka chim tikah na bu doctrine le na Khrihfabu le na zumhnak an cawnpiaknak kha na cawnpiaknak na hngalhmi kha a kalh sual i a doh sual si ahcun cucu nangmah le Thiang Thlarau karlak ah biatak tein thla cam law Bible ca hi Paul nih timi cu Cathiang cu a dihlak in Pathian thawchuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak ding caah le ding tein nunnak ding caah le palhmi i elnak ding caah le palhnak remnak ding caah thlenmi si ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hebrew chung zeitindah ti Pathian bia cu a nung i a ṭhawng ruh le thlek tiang in a cheu khotu vainam tok nih har bantuk si ti. Cu Pathian thawngṭha bia nih kan nunnak he a kan cheu lo ahcun kan zumhnak, kan ruahning, kan tining, kan Khrihfabu pom ning, kan kam ah kan kal ning, sisiam kan kal ning, sisiam kan kal ning ahcun kan ti peng si ahcun tlau a fawi te. Cu pa dirhmun cu nika dirhmun hi fiang te kan hmuh si. Cucaah cun Jesuh Khrih cu bia a si. Cu bia cu Pathian a si. Jesuh sin minung kan sinah khua sa in amah thawng cun zeizong vialte ser an si ti kha a ngan pakhatnak kan cawnpiak mi si. A tawinak tein a ka kan cawn lai. A ngan pahnihnak ah cun Jesuh Khrih nih Kanaan khualu kan ṭhitnak ah khan mitsur zu kha ti kha mitsur zu a canter i a voikhatnak Jesuh Khrih nih khuaruah thil a tuah hmasat cannak a si. Cucu Kanaan khualu kan ṭhitnak a si. A ngan pathum cu tuzaan ka chim lai dingmi ka focus dingmi hi tika dum a si. A ngan palinak kan zoh si ahcun Saikar khuami nu Samaria peng chung ummi nu le he Jesuh an tonnak a si. Cu bia cu bantuk Jesuh Khrih cu Samaria pengmi nu he na tonnak kong kha kan hmuh. I nan pal hna hna kan zoh ṭhan si ahcun kum 30 le kum ruk kum riat a zeng cangmi pa Jesuh nih a donternak kong kha cu biatak thawng a donnak a hmuhnak kong kha kan hmuh. Johan thawngṭha hi a ṭha taktak si. A nan paruknak kan zoh si ahcun rawlṭam ti hal in khua a sami hna minung 5000 kha Jesuh nih rawl a rak nak kong kha a ngan paruknak kan hmuh. A ngan pasarihnak kan van zoh ṭhan si ahcun tuzan ah ka chim lai dingmi Nikodemu nih hin Jesuh Khrih cu Messiah a sinak kong le Pathian biatak a sinak kong kha fiang te te khannak kong kha a ngan pasarih ah kan van hmuh ṭhan. A ngan pathum ah Jesuh he bia na ruah i a ngan pasarih ah hi Nikodemu a hrin ṭhannak le a piantharnak kong kha a ngan pasarih ah kan cawnpiak. A ngan pariatnak kan zoh ṭhan si ahcun a sual lio bak ah an tlaihmi nu kong kha fiang te kan hmuh i kha minu kha Jesuh nih zeitindah ti kha minu voikhat na sualnak na tuah bal lo timi miting mifel miṭha mi pawl nih minu kan chek ko tiah a ti tikah ahohmanh an chek ngam lo i an lung kha an hlonh dih an kaltak dih. Jesuh nih minu ka bia hal tikah minu pakhat an tang khun lo maw ti an tang lo Bawipa ti Asiahcun kei zong na sual kan phuang ve lo. Hi nu belte ah va sual ti lai ti. Cu a sual deuh bak an tlaihmi nu he Jesuh na ton hrim ṭhan ah hmuhnak lawng a si. Johan thawngṭha hi mi pakhat nih mibu nih hrim ṭhannak Khrih he na tonnak kong lawng te a ṭialmi a si. A nan pakuanak ah a chuahka te bak in a cawmi, zeihmanh a hmu lomi, vawlei dawhnak zong a thei lomi, a nu le pa mithmai zong a hmu lomi Jesuh he na ton bak in a taksa mit au i a thlarau zong a nunnak zong au ti. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat si ko seh. A ngan pahra kan zoh ṭhan si ahcun keimah hi tukhal ṭha ka si ti. Keimah lawnglawng hi tukhal ṭha ka si. Keimah lawnglawng hi tuu a ngeitu taktak cu ka si. Tuu nih cun kaw khan thei, kei zong nih an aw ka theih hna. Cu cun tuu a dikmi na si ahcun, tuu taktak na si ahcun keimah kaw kulhmi chung hin a lut le a chuak lai ti. Cu lo paohpaoh cun ka sin i a lut a chuak lomi paohpaoh cu mafir a sinak kong le tukhal ṭha sinak kong ka chim. Cu le caan ka te kan thlekhat kan zoh ṭhan tikah Lazaruh thihnak thawhter ṭhannak kha kan hmuh. Bawipa Jesuh Khrih a rian ṭuannak ah sunglawi tuk in tarpa Johan nih fiang tuk in a ṭialmi ka uar tuk in a ngan le khatnak cu cun Lazaruh a thawhtermi kha fiang te kan hmuh i nan theih duhmi si ta tuan ka chim lai. A kan theih nak kan va zoh ṭhan tikah zeitin a si? Mary nih Jesuh a thih lai dingmi kha a hngalh caah rimhmui bikmi zihmui kha a khuai i Jesuh kha a toih i a sam in a hnawhpiak i a zultu pawl zong kha an rak zai len kha. Hi tluk in zihmui man fak mi hi zeiruang dah a khuai hnga le Jesuh a ke a toih sawsawh men ko hnga? Hi tluk in misifak an tampi ṭung, hi tluk in tangka herh ding tampi ṭung. Zuar in misifak ṭhen ding si lo maw tiah an ti i cun lakah Judah Iskariot an tangka kengtu pa lampang nih cun kha minu kha a mawhchiat a ti. Cucaah a tangah ṭialmi cu kha pa kha a hlan tein mihrokhrawl mifir a si ruangah zihmui kha zuar i nuhmei ngakṭah sifak ṭhet kha si loin amah nih biak a duh caah a si ti tiang khan Johan nih khan a ngan hleihnak a ṭial. A ngan hleithumnak kan zoh si ahcun Jesuh Khrih nih kha kei cu nan sin i kai ṭhan cang lai hi nan sinah zungzal kan umpi ti hna lo. Cucu kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat nan daw lai kha pakhat dai ding mu ni lo ti lo. Ti na i keimah nih kan dawt hna bantukin nan daw lai ti an ti a ṭawl hna. Toidornak lungthin he a nunnak vialte kha a ṭhumh dih i Jesuh Khrih nih a zultu vialte kha a ke ṭawl piak. A kan theih nak zeidah kan hmuh? Keimah hi tuukawm ṭha ka si tiah nan pakhat a chim bantuk hlei tinak ah keimah nih lam le nunnak ka tak Keimah lo cun ahohmanh pa sin an kho. Keimah lawng hi pa sinah kalnak ding lam cu ka si. Ti a halmi nan um maw? Rawl a ṭammi nan um maw? Ka sin ah rak ra u. Zungzal ti hal ti lonak, zungzal rawl ṭam ti lonak keimah lawng ka si. Nunnak cu ti keimah lawng ka si. Cucun ka sin ah rak ra u ti, kan pek hna lai ti lo, ka sin ah rak ra u ti. An nan thei hna kan ṭhan te a si. Keimah cu misual ruang taktak hi ka si. Misur ruang ai pe lomi paohpaoh cu thei ṭhan ṭhan kan lo ti. Cucaah cun nunnak misur ruang taktak cu keimah ka si i keimah sin ah nan na pe lo ruang kan thei ṭhan nan tlai lai ee ti kha a kan cawnpiak. Cu hnu cu tlawmpal a kha kai cu nan sin kai ṭhan cang lai tiah nawl ṭhan a thi lai nak a chim ṭhan. Cu nih donghnak ah timi cu kei cu nan sinah ka kal cang lai caah atu bantuk hmai na cawnpiaktu ding an um ti lai lo. Atu bantuk hin an situ hna ding zeizong vialte tuahpiaktu hna ding kha an um ti lai lo caah ka pa sinah ka va kal lai i bawmtu thlarau kha ka va hal lai i cu thlarau cu nan sinah ka va thlah ti lai ti. Hallelujah! Cu thlarau cu keimah a ka zummi paohpaoh nan co lai i cu thlarau nih cun keimah nih ka chimmi hna hi an chim ṭhan te hna lai i cu thlarau nih cun keimah nawl a si, keimah nih ka tuahmi si, keimah nih ka timi si tiin zeitik hmanh ah bia zong a chim lai lo, rian zong a ṭuan lai lo te. Cu caan nih Thiang Thlarau rianṭuannak ding he kan an thinlung an ruahnak an vision emotion feeling nuamhnak in Pathian a thangṭhat tu tam tuk cang. Cucaah na cawimawi lo ti tiang um kan i thlat a tampi. Fungka crusade ka rak tuah lio ah pakhat nih nan cawimawi lo cu na rak ti sia rak thahter na ka chim ti lai lo. Ka chim duhmi cu kha bantuk thlarau kha tampi thlatlang peng ah a tampi. Cu thlarau cu keimah nih kan pek hna le keimah nih kan chimmi hna kan bia lawng kan chim lai i cu keimah nih kan timhmi hna lawnglawng kha amah nih cun a hman lai ti kha Jesuh nih a kan cawnpiak. Nan theih lo hna Thiang Thlarau bawmtu kan ca lamhruaitu kan caah bawmtu nih kha kan pek hna lai ti kha an an kan theih sarihnak ahcun hi vawlei mi hna caah hin Bawipa na sinah thla ka cam ti. Jesuh Khrih nih sinah thla cam, a Pa sinah thla cam, Pathian sinah thla cam. Ka Pa, kei cu na sinah ka rat cang lai caah hi vawlei ah ka kal tak lai dingmi hna ka fale vialte hna caah thla cam piak hna. Cun anmah ca lawng si lo, an ka konglam hi an chim te lai i cu an chim tikah a zultu hna vialte caah thla ka cam piak hna ti. Ka Pa, nangmah le keimah cu pumkhat kan si. Nangmah chungah pum i keimah chungah na um bantukin hi mi vialte hna zong nih kan chungah an um ve pumkhat kan si khawhnak hnga ding caah an ca thla ka cam piak hna ti Bawipa min thangṭhat si ko seh. Ngaihchia lungkuai in Jesuh Khrih thla a cam i thla a cam ti bakin an tlaih. An hleiriatnak ah Jesuh Khrih an tlaih i an ngan hleikuanak ah an thah i an ngan kukulnak ah a tho ṭhan. An ngan 21nak ah a zultu hna sin ai lang i tampi ai lang i kong chim ti lai lo. Peter sin ah donghnak bik ai lang i Peter na ka daw maw? Bawipa kan dawt. Peter na ka daw taktak maw? Bawipa kan dawt. A nawl ṭhan Peter na ka daw taktak maw? Voi thum tiang a nawl. Peter nih Bawipa nangmah nih pei na ka dawt. A si ahcun ka tuu khi ka cawng hna. I 21 a ngan 20 a hme 25 nak ah ṭialmi cu Bawipa Jesuh Khrih nih a tuahmi thil hi a tam tuk i cauk in i ṭial sehlaw vawlei pumpi nih a tlum lai lo ee a ti. Cucaah cun Jesuh Khrih nih a nun chungah rian a ṭuannak kong kha Johan nih tawi tein a ngan pakhat in a ngan 21 tiang kha a ṭial. Cucaah kei cu ka fale nih khan tampi nih na theih lai lo caan sin a tam kong ko man i zo ca mi ka nan u le tete pawl ka ti cung dang kei cu ka uah bak ve bak mi ka si cu theologian pakhat ka si tha te Bible he cawng mi ka si tha te Pathian bia ralring tein a chim mi ka si rightly dividing word of truth a ti Pathian bia kha tha te thleidan hna law cu nu lawng lawng thawk tha si te Paul nih Timothy sin ah ti. Cucaah cun hi ka relmi Baibal hi Pathian kong na si, Thiang Thlarau kong na si, khamhnak kong na si, sualnak kong na si, Khrihfa nun na si ti kha thleidan cikcek hnu lawng na cawnpiak hna lai ti. Baibal ca khat rel i duhmi paoh sa man zong khi Bawipa nih a duh lo. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak a si ti kha tuzaan caan ah chim ta ka duh i cucaah hi bia hi ka chim tikah Pathian bia kha fiangten na ngei lai. Cun kei cu thawngṭha ka chim lio ah aho nan si zongah ni ti bantuk mah cun bia ti bantuk ka rak lo ka cah zungzal nak ti ti zong a si. Zeiruangah nanmah ca lawng si lo kanmah ca zong a lo nan pawngkam mi ca zong a lo. Mah ca cun bia Pathian bia kha nan ngaih huam lo i nan lung a luh lem lo i nan thinlung a um lem lo si ahcun holh lo te zong ko law na duh le zun put na kal ko na duh le na zun na zung ko na duh le chok vai ko a poi ko lo kha sihmanhsehlaw Pathian biatak khi nihin ni ah ka chim zungzal minung kan nunnak he khuadawm bantuk a si min mei zami bantuk men ka si meikhu bantuk na si zok le bom na thiam kai fong ko bantuk si ti phungchimtu ca na tin te ram nih a khukmi a awkmi va sur nih a khukmi nga bantuk nan nunnak te te ko lai te ko ti ni za ni chung kan nunnak caan hi chikhat ve lawng si cu mah ta cun phungchimtu phungchimtu caah ngan pa khan Bawipa biakinn Pathian biakinn na kal tikah khin zeidah ka cawn lai i zeitindah Pathian ka thangṭhat lai ti kha va ti sawhsawh va kal lai ti cucaah cun Pathian kan thangṭhatnak hmun hi a thiangmi hmun a si hi inn hi thiang lo cu Muslim inn ko si ko cu Hindu inn ko si ko cu a satu na hi bala na ko si ko cu sihmanhsehlaw Pathian biaknak ah kan hman ruangah a thiangmi tiah kan timi si hi kulku cu a thiangmi mang lo hi a tlaih zong ai tlaih lo hi sihmanhsehlaw hi Bawipa thangṭhatnak hmun ah kan hman i Pathian biakphuannak hmun ah kan hman ruangah a thiang tiah kan timi si Cucaah cun Bawipa thangṭhat ni kan rak tikah hin thinlung dihlak in Bawipa thangṭhat hna usih ti kha kan chim ta ka duh. Kha Nikodemu le Jesuh an tonnak kong hi kan van zoh hna lai. Judah mi hruaitu a simi pakhat a rak um i a min cu Nikodemu a si. Amah cu Farasi phu chungmi a si, a ti. Hika hmun ah a ṭialmi cu Judah hruaitu a timi Sanhedrin kha chim duhmi si. Sanhedrin kan timi cu Judah mi lakah khan Rom cozah nih a rak ukmi. lio si caah Rom cozah nih an thimmi hna upa 70 lakah khan ai telmi kha Sanhedrin tiah auh an si. Hika Nikademu hi Sanhedrin chungah Rom cozah nih thimmi minung 70 lakah ai telmi a si ti kha pakhatnak ah a langhter. A pahnihnak ah tete Judah mi hna chungah hruaitu Farasi a si. Ti. Cu Rom nih a chimmi Sanhedrin lawng si loin anmah Judah mi hna nih anmah lak upa an chimmi lakah Farasi chungah ai telmi si ee ti kha Bible nih fiang tein a chim. Hika hmun ah chim lomi text Bible nih cun Nikodemu hi Jerusalem khua ummi vialte lakah mirum pathum an thim hna i cu ahcun ai tel vemi rum ah pathumnak pa si ee ti kha text Bible nih a ṭial. I pakhatnak Farasi kong chim ka duh. Farasi hi zarhkhat ah voi hnih lengmang rawl a ul. Cun cheuhra cheukhat hi an pek tuk nak ah hin an khatchuan le zingka zan le mi an kio na ban khatchuan le piat le pu nan tiang cheuhra cheukhat a pe mi a si. Cutluk in Pathian a biami, cutluk in Pathian a ca ai zuammi, cutluk in Pathian ca in a ṭuanmi a si. Ka nih le rawl ul hi kum dang ah khan cun biakinn ah hin nuruk ti rawl um tawn te maw ha thlakhat voikhat bang sa cang kha ba tu biakinn ah kan um lio ahcun zarhkhat ah voikhat bak nuruk ni a thla kan cam zungzal keimah ka van chim ta keimah CCM ka si ko CCM si te kai thlen ah tu kum lawng si maw le Ka kan ram lo cun nuruk ni fate kha nun bu le khuai thlak cang lamang si. Kha Farasi cu zarhkhat ah ni ko rawl an cu thlan cam cu. Zeitluk dah Pathian ta na pek, zeitluk dah thilra thil kan pek, zeitluk in dah Pathian ca nunnak an hman ti cu Farasi nunnak an lang. An i zuam tuk Pathian nih an i zuam tuk. Biaknak le an i zuam tuk. Kha an i zuam maw? An i pe maw? Cutluk in Pathian le ai zuammi, cutluk Pathian ca ai pemi, cutluk in Pathian ca nunnak a hmangmi pa a si. Sanhedrin cu nawlngeihnak lei si ta ka chim ti lai lo. Kha ah khan Sanhedrin ah khan Paul zong kha Rom nih an rak chimmi Sanhedrin ai tel ve i ka fale nih hmailei nan theih ding ah ka duhmi cu Sanhedrin kan timi cu kum 50 cung kha thim an si i cun nupi le fale ṭha tein a zohkhenh khomi kha Sanhedrin chungah thimmi an si. Cucaah Nikodemu hi kum 50 cung a si cang i nupi fate ṭha te neimi Jerusalem khua ah khua a sami pa a si. Kha ka van pial ti lai lo. Hi cu tluk in Pathian ca ai zuammi, vawlei lei zongah a rummi, mah cun Rom cozah hruainak zongah ai tel khomi mifim pakhat, kum tling cangmi pakhat, chiatnak ṭhatnak khua khang kho cangmi pakhat a simi Nifat zarhkhat ah voi hi lamang rawl ulmi pa cu pa cu zan ah Jesuh sinah va kal ti. Zei ruang dah zan ah kal hnga? Bible nih fiang tein ṭialmi cu thil ṭhalo a tuahmi paohpaoh nih cun ceunak kha an ṭih i annih cu zan mui khan an nuam ti. Ka fale khat ngai maw? Thil ṭhalo a tuahmi paohpaoh nih cun ceunak kha an ṭih i annih cu muihnak zan tu khan an i nuam a ti. A lenglei cun rawl a ul, a lenglei cun thawhlawm a pe, a lenglei cun biaknak ah ai zuam tuk nain a nunnak ah thil ṭhalo a tuahmi hi amah nih ai hngalh. Ahohmanh ai hngal lo. Cucaah ceu ah a kal ngam lo. Mipi hmuhnak ah a kal ngam lo. Cu ruangah zan ah va kalnak cu si. Kha a nunnak pakhat te hi. Cu ahcun zeitindah a va ti rih kha? Kha a thawhmi cu Jesuh sinah va kal i, Bawipa, nangmah hi Pathian nih an umpi lo ahcun Pathian thlahmi na si lai ti kan zumh. Pathian nih an umpi lo ahcun na tuahmi khuaruahnak thil hi ahohmanh an tuah kho lai lo tiah ka ruah ee a ti. Kha a bia hi khat in zoh hmanh u law nangmah hi Pathian nih an thlahmi si lai tiah ka ruah. Zeiruang kan ti cun na tuahmi khuaruahnak hi a sunglawi tuk, a ngan tuk. Zeiruangah Kanaan khua nupi ṭhitnak a ti kha mitsur a canter cun. I a ti duhmi cu keimah zong hi Farasi ka si i Judah mi biaknak hruaitu pakhat ka si ve i thawhlawm a pemi, rawl a ulmi, caan hmaan te Bawipa sin ai pummi, Bible ca ai bai bakmi, Genesis in Deuteronomy tiang ai bai bakmi pa ka si ve. Sihmanhsehlaw nang na tuahmi tu cu khuaruahhar thil leng na tuahmi Pathian nih an umpi bak ti hi kei cu ka zumh tiah Nikodemu nih a ti. A chim duhmi cu Jesuh kha a fak. Cun Jesuh sinah bia chim pah khan amah sining kha Kawl cun a cuan i chunglei khan a sinak kha a langhter ve. Jesuh nih zeitindah a ti? Aw si maw Nikodemu, Cutak e nangmah kha Jerusalem i a rungmi pa kha na si lo maw? Ziah nangmah kha san na teng thawn lai ter lo maw kha? Eh nangmah kha Farasi pe si tak kha. Thawhlawm zong pungman te na pe mi. Cun pungman te thla cami pe si kha. A ti ne mau lo Jesuh. Nikodemu ṭha te ka chim lai man, a ho thil ṭha na si lo ahcun vancung pennak chung lut lai lo ti. Bawipa nih sunpar ko ko seh. Nihin ni ah kan ra pummi sawsawh te hna, thla kan cammi te hna, thawhlawm kan pekmi te hna hi chunglei in thlarau in hrin kan si lo si cun hi biaknak ah i zuam, hi biaknak ah thazaang pek, hi biaknak ah cawlcangh ngaingai hi Jesuh nih a hmuhmi si lo. Pathian nih a hmuhmi lawng si. Hi cu minu le minung i thangṭhatnak ca kan hmanmi si. Aw ṭha ngai ah, hlasak a thiam ngai ah, a thlacam sau ngai te ah, an nih dawh cu an pe kho ngai, zarh chiat te burin an mi hna ṭial cu zar. Cucu minung le minung i thangṭhatnak a si. Cucu minung le minung i cawisannak a si ka fale. Cucaah Pathian nih a zohmi cu chunglei mi a si. Khrih nih a zohmi cu nunnak thlarau nei taktak nei taktak a si. Cucaah tikah te mu, rawl na ul lengmang mi, thla na cam lengmang mi, cheuhra chikkhat na pek lengmang mi, Bible ca nai bai hat tukmi pawl hna kha zeihmanh san lai lo ee. Thlarau in hin ṭhan na si lo ahcun cucu vancung pennak na co kho lai lo. Biaknak le vawlei lei zawtnak le san lai lo. Nikodemu cu zeitindah kum sawm cu kum sin na ka mu nupi fate khua sa si tikah cucu zeitindah si khawh lai keimah cu Pathian ka si cang i phim ṭhan cu zeitindah ka si ka si khawh ti lai ka nu ka chung cu zeitindah ka lut ṭhan khawh ti lai Sihmanhsehlaw Jesuh nih lehmi cu aw taksa in hrinmi cu taksa minung a si thlarau in hrinmi lawng thlarau minung cu a si. Cucaah taksa in hrinmi paohpaoh cu a thi lai a ti. Cucu Rom chungah Paul nih a ti i sual man cu thihnak a si a ti. Adam thawng in mi vialte misual kan si dih cang caah nangmah le keimah cu sual man thi ding lawngte kan si. Cu thihnak cu taksa thihnak lawng si loin thlarau lei thihnak zong si, thlarau zungzal thihnak zong si. Cucaah cu sual man ah thi ding lawngte kan si caah taksa in voikhat hrinmi cu voihnih a thi lai ti. Ha a ti ngai maw? Taksa voikhat lawng hrinmi cu voihnih a thi lai. A zeidah thi lai? A taksa thi lai. A nun chungah thlarau le thi fawn lai i thlarau zungzal nunnak a thi fawn lai. Sihmanhsehlaw thlarau in hrinmi hna cu thlarau fa an si caah annih cu hrin nih thi khat lawng si lai ti. Hallelujah! Taksa nu le nih a kan hrin i thlarau in hrin ṭhan kan si ahcun kan taksa hi leidip ah kir lai dah tein nunnak thaw thlarau cu zungzal nunnak a dan lai. Nikodemu a lungfiang kho lo. A lungfiang kho lo. Jesuh nih a nawl ṭhanmi cu nangmah cu Rom upa pakhat na si. Judah mi hruaitu pakhat na si. Cu hmanh cu na lungfim kho lo. Thli khi na hmu bal maw? Thli khi na thei bal maw? A thawk cu na theih ko. Asinain khoika lei dah a rat? Khoika lei ah kal lai? Zeitindah a cawlcangh mi si ti khan zeihmanh na hngal lo ve ti. Cu bantuk cun thlarau rianṭuannak a si ti. Hallelujah! Cucaah cun mu Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi, hrinṭhannak kan timi cu hi Khrih thawngṭha a thei i keimah sual man ah thi dingmi, keimah ca Jesuh Khrih vailam cung ah nunnak a pek i keimah ca Jesuh Khrih a thi piak cang tiah a theitu hna a zumtu vialte hna thinlung ah khan Jesuh Khrih nih cun chingchiahnak dingah thlarau cu a pek hna. Hallelujah! Cucu si ko. Ar ur si lo, dak si lo, da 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 di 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 si lo, thir le si lo, khur le si lo. Thiang Thlarau rianṭuannak cu cucu si. Ah, a tling rih lo eh, tling lo eh, tling lo, zeitin ka taksa lo tling tuk ko. Khakhan na zumh bakin na nunnak Thiang Thlarau le rian cu the Holy Spirit in your spirit ai ton tikah cun thinlung ah amah tein thlarau na Cucu sia chanei fa hla phun ka ti. Thlarau cu nau bantuk ah kan um tu si ti. Kanmah lawng in kan um kan kal tik zongah lunglen le ningṭi zong kan thei ti kan ti. Hallelujah! Cucu si ko. Cucu Thiang Thlarau rianṭuannak kan ti si ko. A der tur le er tur le vei kan hla mu kha a ti. Cucaah cun Nikodemu kan chim kha ti ngai man. Van vawlei kong hmanh i cu vawlei kong thilri kong hmanh kan chimh mi hmanh na hngalh kho lo si cun zeitindah cunglei kong chim cu na hngalh kho lai Keimah mi fapa dah ti lo cu ahohmanh vancung in vawlei ah ṭum mi an um lo i vawlei in vancung a kai mi um lo ti. Hallelujah! Cucu Bible biatak a si. Ni nih mi tampi nih kan lar la vancung khua kan kal le vancung khua kan nuam tuk sui khua lawng te si a tleu kan a tleu eh. Ah Bawipa nih hin ram ah ka hruai le annih zong hin ram ah ka hmu. Oh hin ram cu cu bantuk a si. Mi tampi nih kan lar an ti. Mi tampi nih vancung khua kan hmu an ti. Mi tampi nih hin kan hmu an ti. An tlawm ti. Kanmah Lai mi an tampi. Mizo le kan tampi. Ramdang mi ka chim lai lo, kanmah Laimi le Mizo mi lakah ai lami minung panga ka chim hna lai. Pakhat pa nih timi cu vancung khua ah cun an vokhen thau tuk le voksa kan eimi a thau lo te bak si ti. Mah pa cu kan dothlat tikah voksa thau a ram taktak mi pa si ti. Pakhat nu nih a thawh ve le vancung khua cu zeitluk dah a ṭhat a lawm ti ai mu. An fathau hna hi an ṭhat tuk ning hi an fathau bu hna an chan hna an ban khawh ning a ban khawh ning hi minung i kan khui mi bantuk bak an si ti. Mah nu zong khan ban dothlat tik ṭhat a ram tuk mi si ti. An chim taktak mi cu ta lo an ti to. Vancung khua cu a lawm ning cu a tleu bak in a tleu la sui lung lawng te bak in a khat i Herod cu ka van zoh le a ri a chiat ning le a hit ning hi ai ti cu. Vancung khua le Herod nak ah hei hmuh khawh mi lo. Vancung hei um pan Herod na hei hmuh mi mu a ri nai thei khawh ding phun ah vai ta cu. A ngah lo. Malay holh ka theih phat te ka ta bale la ti ma. Susah pernah apa sih. Bible nih fiang tein a ka chimh ko fale. Keimah dah ti lo cu vancung a kaimi zong an um lo, vancung vai a tlungmi zong an um lo te. Jesuh nih a kan cahmi si. Cucaah la si lo, mang si lo, Bible si. Kan dawn kan nunnak taktak, thlarau pek kan sinak le nunnak kan hnangamnak daihnak kan hmuhnak taktak cu Bible a si. Cu bia cu Pathian a si. Cu bia cu kan sin a ra Hallelujah! Immanuel ti cu Pathian kan sin a um tinak si. Na cohlang kho maw? Na cohlang kho maw ti kha chan dika nan maw cohlang kho lo cu. A rak i zuam tuk ve. Thla rak cam lengmang. Zarhkhat ah voi hnih rak ul. Thawhlawm a pek tuk ni cheuhra cu a pek tuk te. Tampi a pek. A lung fiang kho hlei lo. Zeidah na chim duhnak si? Deka nu a kal duh ti lo. Oh, a mak tuk te. Midang cu cu mah tak a sila a zei ne mam cu a pong zong kan thu thi lai lo te. A ca tuk pa phungchim le ning ngal le ka zei maw a thiam bik te ba ka zei maw a thei bik te ba a ka tam mi nan pa pe ko la cu na tu te cu. Kan tu ka ti che zan ni ro to zan khat ah vai ni ro ko he thei na lo ma. I tholong ka pek mi zat no he pe nga ni mo. Sila mo. Nika tu pu nih khan a kal tak tu bak ti oh a nun amah nun kha. Cati sia cu ni tluk tholong ka pek mi ka rak zuam mi vialte na hi ka tuahser mi vialte na hi ka rengsa mi vialte na hi ka PhD ka doctor ka rel ka rat na hi zeihmanh a rak si lo mu ti di ko nu na tikah cu zungzal nunnak co ding mi le cu amah sinah um ding mi kha deka da mun lo tu ti hallelujah. Cu ca cun duhnak ka ti ko ka fale hna. Khamhnak cu zumhnak thawng na la i zumhnak cu theihnak na rak la i theihnak cu Khrih kong chimnak na rak la mi si. Hallelujah. Cucaah Khrih kong thawngṭha chimmi kha a ngai duh lomi caah le a ngai huam setsai lomi caah le a ngai duh lomi caah cun zeitik hmanh ah khan theihnak um kho ti lo i cu theihnak um ti lo ahcun zumhnak a chuak kho ti lo i cu zumhnak tel lo cun khamhnak co khawh a si lo. Ni na mi tampi nih Khrih thawngṭha zong thei lo, cu zumh ti zong thei lo, direct in khamhnak ai coter i si lo maw? Luklak ah a tlu ṭhanmi, a ri ṭhanmi tampi kan um. Cucaah cu khamhnak cu zumhnak na rak ra. Cu zumhnak cu chimnak na rak ra i theihnak na rak ra i cu theihnak cu Khrih thawngṭha chimnak a si. Cucaah ni mi tampi nih kan theihmi hi Khrih thawngṭha taktak si loin vision te hna, mawhnak te hna, kan mithmuhmi, kan hna theihmi, singkaran tampi hna hei ti bantuk, evangelist hna vai lo ti bantuk pawl ruang kha kan mitthlam ah a cuang cang, kan mitthlam ah a leng cang, kan thinlung in kan zoh tikah kha ah khan kan theihmi thawngṭha kha aa rak palh cang caah kan zumhnak kha kan palh dih cang. Cu zumhnak a palh cang caah khan zumhnak dik ah khan biatak kan kan ti lo caah kan khamhnak kan timi kha rak tla. Cu khamhnak cu zeidah si kan rak ti cu kan rak comi kha mah lei kam ṭhatnak in kan rak co. Cucaah thla kan cam khawh deuh ah le kan i pumh khawh deuh ah le solo kan sak khawh deuh ah le thawhlawm kan pek khawh deuh ah le Bawipa ca kan i zuam deuh le biakinn kan kan deuh ah thi ning lo vancung khua ah kai te kan i ruat. Sihmanhsehlaw ngaihchiatnak kam kan tong, sungzatlaknak kam kan ton, biakinn kan kan panh khawh ti lo, solo hla kan kan thiam duh setsai ti lo, thlacam zong kan thiam duh ti lo kan cun hell ram ah kai ding phun kan kan i ruat ṭhan. Cucu thinlung in khamh ai fiang hna si. Nunnak na si lo, emotion feeling, hmuhnak le theihnak ah ai thummi hna na si. Tuzaan caan ah fale hna, na mit hmuh a thum lai ci, na na theih a thum lai ci, Khrih biatak thawngṭha ka theih mi hmaan hmaan lo ti kha fiang te ṭha te na nunnak in ti kan nga lo. Cu Khrih thawngṭha cu kan nunnak ah khan vainam bantuk ah kan cheu tu si. Ding te nunnak lam ah kan hruaitu, biatak cawnpiaknak kan hruaitu, kan palhnak kha kan remtu biatak thawngṭha cu si ee a ti. A kal duh ti lo, a khup te bak kha ai tlaih. Bible cawnpiak na ṭial tak ah Nikadimu cu Jesuh hmai khan khua dei de amah cu a ṭhu peng a timi cu zohhmanh Nikadimu nang cu Bible thiam na si i zei na si tin Deuteronomy te na rel ko lo maw? Number 21 na rel ko lo maw? Israel mi hna nih Moses le Aaron kha Aaron a thih hnu ah khan Aaron zaka khan Aaron fapa Abiathar khan thim cu Abiathar le Moses kha an rak doh hna i Israel mi cungah Pathian thinhun a rak um i meirul a thlah hna i cu meirul nih cun Israel mi kha a rak cuk hna i mi tampi an rak thi. Mah lio ah khan Moses nih Pathian sinah thla a campiak hna i kha Bawipa hi mi fale hna hi hika ah hin an sualnak ngaithiam ko cang hna tiah a dawi hna maw? Thla a campiak hna tikah Asiacun Moses darrul kha ser law, tar law, cu darrul a zohmi paohpaoh cu meirul nih a cuknak hna an dam lai ti. Moses nih darrul kha a ser i a tar i meirul nih a cuk hna i a ṭhumi paoh nih mah kha darrul a zohmi paoh an dam a ti. Mei meirul nih khan a cuk hna lo si loin a cuk ko hna nain darrul tarmi kha an zoh tikah an dam a ti. Kha mah ta cun keimah zong hi keimah zong hi vailam ah tar ka si ve ti lai. Sual nan thi ding na sinak caah khan nangmah kha kan thih piak ti lai ti. Hallelujah. Cun a caan ka te ka lung ai lawm. Oh, keimah sual nan thi ding ka rak si. Adam ruang mi sual kan si, ahohmanh ruang mi kan um lo. Cu kan sual man cu thi ding mi kan si. Sihmanhsehlaw sual kan thi ding mi nih khan kan ca thi mi vailam cung thi mi Jesuh Khrih kan zoh tikah zungzal nunnak hmu cu si. Cucu hin ṭhan a si ko ee ti hallelujah. Hin ṭhan a si ka fawi ko. Hi biatak thawngṭha zumh ka si ko. Moses nih a ti bantukin meibul he a cu na maw? Cu e! An ta nih an zoh hnu lawnglawng ah damnak an hmuh. Cu bantukin Adam ah misual a simi vialte hna sual man thihnak leiba kan nei dih. Kan taksa thihnak lawng si lo thlarau zungzal thihnak taksa pakhat thihmi cu voi hnih thihnak ka ti cang kha. Cu vialte na leiba cu keimah nih kan cham piak lai i Moses nih a tar bantuk kei zong ka tar ve te lai i cu an tar cu thaizing thaizing kan hman dingmi si. Nihin hi tumkau zarh te kan ti lai ti cun hi nihin ni ah hin Jesuh Khrih vawlei ah kan rak chung vialte nihin ni khat te lawnglawng hi sunparnak a hmu ni thangṭhatnak a hmu ni lianngannak a rak pek ni a si. Mah hlan vialte cu an dawi peng, tlei ding an dawi peng, an soi peng, au chuahnak khua lila Nazareth khua hmanh ah Bethlehem khua hmanh ah an rak cohlang lo. Sihmanhsehlaw a zawmi a damter hna, mitcaw mi khua hmuhter hna, a pharmi a damter hna, kebei nih a kalter hna, sifak santlai lo nuhmei pahmei a bawmh zungzal hna. Rian a ṭuan peng din lo te. Sihmanhsehlaw hi ni te lawng kha Ezekiel a ngan pakua mi pakua chung a timi cu Messiah khamhtu ding cu laa fate cung cit in Jerusalem khua a rak lut te lai. Cu pa cu nan ca khamhtu si te lai tiah Zekhariah sinah Pathian nih a rak hmuhter cang bantuk khan a caan kha a tlin cang caah a ti. Jesuh cu Bethany khua khan laa fate ai cit i cu ni ah cun Jerusalem khua a rak luh lio khan mi tampi nih an rak ton i Pathian min in a rak rami cu a min thangṭhat in um ko seh. David fapa David hrinsor nihin ni ah kan sinah rak phanmi pa hi a min thangṭhat in um ko seh. Hebrew nih cun Yasa Ana a ti i Latin nih cun Oriana a ti i amah Greek nih cun Hosanna a ti. Cu Hosanna timi a sullam cu mi khamtu, mi hupphengtu, mi kilkawitu tinak a si. I Jesuh Khrih kha Zekhariah rak chim zong cu Israel mi cu Bible ca an thei. Bible ca an rel dih, kanmah tu tu Bible ca kan rel lo ko cu ti. Zarkhat chung Bible ca pakhat a rel lomi mi sawsawh cung rih seh, Khrihfa upa chung man in zarkhat ah Bible pakhat a rel lomi kan tampi mi lai. Kha annih cu mi sawsawh zong nih Bible ca kan rel dih tikah kan theih i, oh, la fate kan i cit pakhat e kha hlan lio prophet an rak chimmi la fate cit in a rak ra lai rak timi kha Messiah timi misual mi hna khamhtu ding Israel mi hna khamhtu ding Israel mi hna hupphengtu ding pa cu amah pei si ko hi ti kha an hngalh i a ti. Johan zong nih zeitindah ti kha keimah cu ti in tipilnak ka pe hna tiah a rak ka fialtu pa nih khan tipil na pek tik hna ah mi pakhat cungah ṭhuro bantukin Thiang Thlarau kha a cungah ka fuk te lai i mah pa kha keimah fapa Pathian fapa cu a si i Thlarau in tipil a pek ding a si ti kha nan hngalh te lai tiah ka ti ee tiah Johan a chim cang. Mah cu Johan a timi cu keimah cu ka zor lai i an i hlen cang lai a ti. Kha bantuk khan biakam hlun vialte kha an rak rel dih cang. An don i kuchuk hna an phah piak, a cheukhat ahcun an puan an phah piak i sunparnak an pek i Hosana, Hosana mikhamtu, mikilkawitu, mihupphengtu tiah khan an thangṭhat i David fapa an ti, Pathian fapa tiah an ti, sunlawinak an pekmi kha an ti a si. Nikademu nih cun aw si a ti. Nikademu cu Khrih ah nunnak a van hmu i a thinlung bak a pup tiah a ceu ti a ti. A nunnak ah aw keimah misual pa lo hin hi pa hi thi te lai mu timi kha a mitthlam Jesuh a thihnak dingmi kha a mitthlam a hmu i a thinlung in sual man leiba champiak sinak ai fiang tuk cang i Nikademu cu mah san thawk ahcun hrin ṭhannak a hmuhnak a um i atu nai kan chimmi a ngan pasarih te sawm ahcun kan chim. Jesuh Khrih cu rian a ṭuan thluahmah i a chuak a vak thluahmah i micaw mi hna damternak, mizaw damternak, thil thuan thil tampi a tuah cang tikah khan mi vialte an zulh cang. Sanhedrin cawnpiaknak an duh ti lo, Farasi cawnpiaknak an duh ti lo, Moses nawlbia an duh ti lo, a tawinak cun nawlbia hlawt ding ka ra lo, nawlbia tlinter ding ka ra a ti. Keimah ka zong Pathian Fapa ka si a ti. Cucaah Khrih khamhnak thawngṭha biatak conak cu Jesuh Khrih Pathian Fapa a si, a nungmi Pathian Fapa a si, amah hi khamhtu si ti co kha khamhnak conak cu si ti. Amen dah ti. Cuticun Pathian nih vawlei hi a dawt hringhran caah a Fapa neihchun te kha a pek. Cucaah amah a zummi paoh cu zungzal nunnak a ngei lai. Hallelujah! Nika tu na thei maw? Keimah hi Pathian Fapa, Pathian nih vawlei a dawt tuk caah nangmah ca pekmi ka si. Cucaah keimah a ka zummi paohpaoh cu an thi ti lai zungzal nunnak an ngei lai. Ai lo tuk. Sanhedrin pawl le Farasi pawl le phungbia cawnpiaktu pawl hna le nih khan Jesuh cu tlaih ding ah an timhtuah i Jesuh nih a tuahmi vialte kha an hmuh tikah Moses nawlbia he ai kat an ti. Kan nawlbia he kan phunglam he ai kat an ti tikah Jesuh cu tlaih ding an ti tikah Nikodemu nih zeitindah ti? Eh, kha kha ka dei ko hna sih. Sanhedrin kan phung ah, Farasi kan phung ah, Judah mi kan phung ah, minung pakhat kha a sual tiah kan ti si ahcun a theitu mithmutu kuttongtu minung pahnih lo ahcun aho nih dah sual a khawh kha kan phung ah um lo tiah Nikodemu cu Jesuh le a kan ti. Hallelujah! Nihin ni ah Pathian dawtnak taktak a theimi hna, Khrih khamhnak taktak a comi hna, cu thlarau nunnak lei cangmi hna nih cun an nu an pa nakin, an unau nakin, an Khrihfabu nakin, an khua nakin Jesuh an renter. Hallelujah! Cu tikah cu a rum tukmi pa, a fel tukmi pa, a dik tukmi pa, ai zuam tukmi pa, biaknak a ṭang tukmi pa, Jesuh nunnak a kan pek ahcun a theih tikah cun Jesuh nih a ṭang cang. A reng kha zeihmanh a rel ti lo, Sanhedrin sinak zong ah poi lo ti, na duh lo Farasi ka phuak ko ti, na duh lo lo cu na ka ka thup ko ti. Ke Jesuh cu ja a sualnak ka hmu tung lo, kan Bible zong ka hmu tung lo ti Jesuh le ka ṭang. Sihmanhsehlaw Pathian nih khua a khan cangmi, Pathian nih a tinh cangmi cu mi fapa hi Moses nih tar a tar bantukin kei zong hi tar ka si ve lai timi bia cu a tling i Jesuh cu vailam ah an tar. Jesuh vailam an tah khan an an hleikuanak an rel ṭhan si ahcun hi zan ah khan Jesuh ruak vui ding ah cun Moses nih kha a hoi khat an va kal i Simon an va kal i hi Nikodemu nih ai thawhmi sui hi ka van rel ta man lai maw a ngan pakuanak a ngan hleikuanak mi 39 kha Nikodemu nih Jesuh a pekmi a sunglawi tuk i ka duh taktakmi si. Amah cu Jerusalem khua rum ah ai telmi a si cang. Jesuh ton awkah zan ah a vung kalmi Nikodemu zong kha Josef sinah cun a va kal ve i zohhmanh, zihmui pawng zakhat mura le a lawi cawhmi kha ai ken. Zihmui pawng zakhat. Hi zihmui hi a man a fak taktakmi mirum mi hna lawnglawng nih an thih tikah an hmanmi ruak thit khawh lonak ah an hmanmi a si. Mirum lawnglawng nih an neihmi si. Nikodemu nih amah ca ai chiahmi bak kha Jesuh ca a pek ti. Hallelujah. Cucaah cun nihin ni ah hrin-ṭhannak kan timi, biatak thei kan timi, zungzal nunnak co kan timi, hrin-ṭhannak biatak kan timi nih cun amah Jesuh le tam i an nunnak lawng si lo, an neihchiah an chawva dihlak zong hi Bawipa ca an pek sian cang. Nihin ni ah nang le kei kan nunnak ah teh Jesuh he kan i tong taktak maw? Ka chim cang kha, a ngan pakhat in 21 tiang kan zoh tikah Jesuh he tongmi a chuahka mi cawn ah zong nih damnak a hmuh si lo maw? Rawlṭam pe mi zong rawl dam hna, a sual lio an tlaihmi nu zong kha Jesuh nih va sualmi kha a tei ngaihthiam. Nihin ni ah ngaihthiammi nun tak kan kan co ko maw? Jesuh ai lawm taktak mi kan si maw? Nihin ni ah kan nunnak ah hin mah pumpak in mah pek in mah lei kap in a cawlsang sawm kan si sual nak hnga lo ding caah a biapi tuk mi si. Cucaah cun tuzan caan ah Pathian biakam tling lo tein kan theihmi tlamtling lo tein kan ṭuan. Nikodemu bantukin Jesuh he ai lawm kan si i Jesuh le a dang i Jesuh ca nunnak lawng si loin neihchiah chaw lo ah caan kan chiah mi bantukin kan caan kan sining dihlak zong hi Bawipa ca pe khotu tho ṭhan zetik in a thomi le Khrih nunnak thar a ngeitu kan si khawh nakhnga a bia kan dihlak ca Bawipa thluachuah kan pek ko seh. A thar in a tokhal ṭhantu kan si khawh nakhnga a dong zat lomi Pa Pathian in kan dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel le daihnak Thiang Thlarau Pathian in nifatin te lam cawnpiak umpinak cu atu le zung.